nadprirodne moći ili nešto drugo. Znate li šta je ekstrasenzorna percepcija? Ovo zvuči baš komplikovano, ali smo sigurni da ste čuli za neke od pojava ekstrasenzorne percepcije. Neke možda često ispomenete u svakodnevnom govoru među prijateljima. Nekad vam se sigurno desilo da pomislite na neku osobu i baš u tom trenutku vam stigne poruka od te osobe ili je čak i sretnete tada. I onda pomislite ili kažete telepatija. Upravo to je jedna od pojava ekstrasenzorne percepcije ili jednostavnije rečeno vančulnog opažanja. Dakle, vančulno opažanje se odnosi na pojave koje još uvijek nisu dovoljno objašnjene, to jest opažanje bez korišćenja čula. Ove pojave su oduvijek izazivale veliko interesovanje među ljudima. Mi ćemo se kratko pozabaviti nekima od njih. Telepatija. Već smo je spomenuli, a odnosi se na prenošenje mišljenja na daljinu ili čitanje tuđih misli. To vam dođe kao da nekog drugog natjeramo da misli na nas time što mi mislimo o njemu. Ili da mi mislimo o nekome zato što taj neko misli o nama. Ovo djeluje optimistično ako smo zaljubljeni. Intenzivnim razmišljanjem o voljenom biću osiguravamo sebi da i to biće razmišlja o nama. Odlično ako je tako. Vidovitost. Odnosi se na viđenje onog što se dešava na udaljenom mjestu sa nekom osobom ili predmetom. To znači da je moguće da postoje osobe koje mogu da vide šta se dešava, a što nije u njihovom vidnom polju. Vjerovatno ste gledali neki film u kojem policija angažuje vidovnjaka da im pomogne u traženju nestale osobe. Vjerujemo da su mnogi od vas nekad poželjeli da imaju ovu sposobnost. Na primjer, ako ste nekad izgubili novčanik ili ste se možda upitali šta radi voljena osoba kad se tako dugo ne javlja. Predviđanje budućnosti. Odnosi se na predviđanje nekih događaja koji treba da se dogode u bližoj ili daljoj budućnosti, a da za njih trenutno i nema nagovještaja. Ovo je najteže objašnjiv psihološki fenomen. Postoje trenuci u životu kada mnogi od nas požele da imaju ovu sposobnost. Ali isto tako, kad malo bolje razmislimo, onda je i ne želimo. Pomalo ulijeva strah, zar ne? Šta bi bilo, kako bismo se ponašali kada bismo znali šta nas čeka u budućnosti? Ono što je sigurno, ne bismo uživali u sadašnjosti. Bilo da je razlog to što sa nestrpljenjem iščekujemo budućnost jer je sjajna, bilo da sa strahom i nevjericom činimo to isto jer nam predstoje ne baš lijepe stvari. Zato uživajmo sada. Ovo je budućnost na koju smo do sada čekali. Psihotronika. Ovaj pojam se odnosi na sposobnost upravljanja sviješću i vitalnim funkcijama druge osobe na daljinu. Dakle, osobe koje bi imale ovu sposobnost mogle bi snagom svoje volje da utiču na rad unutrašnjih organa druge osobe. Ovaj pojam su prvi koristili sovjetski naučnici za vrijeme hladnog rata sa ciljem razvoja mentalnih sposobnosti koje bi se koristile za vojne ciljeve. Kada bi vojnici bili osposobljeni za psihotronične mogućnosti, došlo bi do velike uštede oružja i novca. Treba naglasiti da su otkrića do kojih su došli sovjetski naučnici bila jako skromna i nisu imala velika naučna uporišta. Kada bi ovo bilo moguće, moglo bi se koristiti u mnogo humanije svrhe. Bilo bi dobro kada bismo mogli uticati na rad unutrašnjih organa naših voljenih, a koji su oboljeli i neki od organa im ne rade kako treba. Ili da utičemo da nečije srce brže zakuca kad smo u njenoj ili njegovoj blizini. Treba napomenuti da još uvijek ne znamo šta leži u osnovi ovih pojava, ali isto tako to ne znači da treba da zatvaramo oči pred njima, to jest da ih u potpunosti negiramo. Ukoliko one zaista postoje, onda i zaslužuju da budu naučno objašnjene. Ako želite još stručnih odgovora na često postavljana pitanja o sebi i drugima, pratite naš kanal. Također pritisnite zvonce za obavještenje o svakom novom videu.